үйіңі беріге. Сүрбебес тыңча квадратный метр ен нақандығы тұпсаға үрдігі технологиялағы абырудованнан қатчылды біт іскен күйінен арыйдылар. Петральный томограф білі бет қырады іскені әрді бұхар арқықтақ. Үрбаға бәқ сүз қомылуыда жарыстанна. Үйге үсәнім әхәртін тақыны тәдейін бітті. Ванды кейен үлді бар Звездный квартал из сектора гар 315 местелях Огоянын тутута сагаланна. Сунтарылуун 5 нехелегин үйдүн астырөлүр үрдертелте үрүңилгеттен оңголлар продукцияны бартын оңорор. Быйыл ханга планетарный миксер келен творожный масса бутын оңорор бу деген чепчетил ак болла. Азия олор оңгуга үлелер волонтёрдары кайтак талалар и тук илденери бүгүн бери бидиге. Бу апрель агылны тоже бартын тарыхта бутук бар спектр бутын бартын. Ол таһа бутын кенне тук бар бирехтер алыналдыр. Эге күнү түмүктөр сага сер информацияны берени көрө студия Алексей Семенов Лалибин дуро болорун. Мантан ла сага серин олоктоктура канна дагыны бар бакка үрдүттөн аныгы медицина технологиятын туанан эмтенер кыктын ыктары ден Илдар Хан искен кинарылды тигер этте. Сүрбө 5 квадратный метр ен нахандыгы тупсага үрдүкү технологиялар оборудованиянын качылыбыт кинге Лилия Варовская сыртта. Улахан Солталаха биек дробуя харысты була национальный брыек онна искен ырыларын утарах суху регионнағы тосхол чарчисінен тутулулан алоққа кирді. Санаттаққа биеге олынне иккис күнінгер видео себәсінің Владимир Путин кыттыла харай бұттыра, онтон бүгінжі Кускайга диспансер үляға кирбітін хуэрюлях бұғыға белететілер. Люди уже смогут получать самую высокотехнологичную современную медицинскую помощь при онкологии, не выезжая из родной республики. Hürbebes tıhınca kvadratnay metretten taqsa yennaq balığağa xirurgiya xayısxala qazda sala ulelega. Manna ağız operasiyalar sağla, süyüs ağıhan koykalaq stacionar ona jonu körör poliklinika kirde. Manna gulaqan hıntır onkologiçgı rıhaq sıtan emtenerigər ohobu şöy slovya terilinne. Palatalar barı bibdik kilere mesteləxtir, toluru qaçılılaqtır. Poliklinika urut kolobura künge simenaga süyüs tördön çekihini körör bollağını bilgin 200-dən taqa Онкология кийне үрдүгү кластах диагностика терилинен толору хатчылынна. Базага дөйдүрдүнен тарбакка баттанар казда бурудованияны алан турордулар. Олортан бир дестере кихиюс органдарын секундага 200 түһерер томограф болар. Bu kompüterni tomograf bütün nuhuk enerdinden soğutuq aparat boğuları. Spektralni tomograf bilibet kırada iskini erdi bahar arkıqta. Mannık aparat ise Moskvağa, onna Sankt-Peterburga var. Обычный кытының кастивет. Ол 11 гынны колобыр көрерге, бу нема улахан тухалах болу, кырау бухалляры, искенлери көрек бит. Статистика көрдерерінен республикаға сыллата иккен артығынша келенге кихеха бастыгы икки стадиялах искен ырытын болалар. Онын білігін сүрін сыл сорок бу ырахан ырыны әрде болу болар. Мұныха үрдік технология кемегер ырыны бұхаран көжістяхты кемтерге көмелігі. Мы хотим вас пригласить на прием по новому адресу Петра Алексеева, 89. Диспансер поликлиника Таномно бастыгы пациенттары көрен сағалата, хемтерине ағасыл жаржан саңа балыйханы онны өлігеттері үрдіктік сын алылылар. Сырдык, кен, рас, чөй бағайы. Оның сыллақтын бұл ұчоққы тұра бұл. Оның қағандығыны құхаған маңық тоғы көрелікпін барты, на позитивы, наға чөйдік көрсілілер, наға чөйдік сығаннағылар. Саңа балы харылы тығар қадырдары білімнәхін күйіске ұтылы бұта, ол түмігір сақасырын онколог бұрастыра таздайдыларға баран, анал өйраға аспыттыра. Манетенге кейін қораққа медицин институтуға рискен ұрытын кафедра тарылы бұта. Оның саңа искен диспансерігар кейін білейлях бұрастыр инженеріне техниске өлігеттер бары талылылан бәлем алыр олылар. Лилия Варовская, Георгий Григорьев, Сақа телевидениеде, Джекускай. Кейін қошолын айтан ететей сетімігер қолбану, суолың ғуыта, сасаңлы объекттері тұттары, бұманды қабаннақы етігілері ұс алдан ұлығын бұрығын нәхелеген ұлықты ақтыра, правительсі ва чөттүр үлетін түмікті үркінігер берділер. Сергей Местиков салаяшылақ, чөттүр бөлік ұс алдан ұлығын бары нәхелеген кәрейді. Аспытсыларда ағатыр орсуға дұрубе қарыстабылын әйгетігер сүхін нағата, ол күдігі кітенші үрбет түйет сылға ұлыстағы кейін балығы 200 очаратын тұтуға проектыр үлетін республика бюджеті өйеуға денеттілер. Етеніне кәлер сыларға федеральны программаларға күттан үбіләхіні бұхараларғыр ұлықтақтыр бігерелі әқтірін үйтінеділер.
Olsay şimdilik dakikane hani gitte kapsiti alus berke hasta nehirini beytin kümlerde bir halbatan onun tenge andas nehirlik ki onu luskarı ol bakar respublika var sana kayıs kadar toplu har respublika resiyete kan var sana süreyenleri kayıtlı har onda beytin sanalardan sanatın onu lester onunla bir hikaye prensip bloğu toluru epiyeti bilen heykör dökbetine olak doktor yöldür astanlar. Saka Respublikatın Alban Atta istoriyatıgar belye soğuluk hallar büt bilila gosudarsınlığı onu akşesine deyittel. Salayatçı deputat, sportsmen Nurgun Timofeyev bağıra bitaboldular 6-1 sahın toluqtağı. Bugün kine atıgar sügüriyen, mene pamıtın yigar bir doydulahtara tığnası bekki dörbetin urdular. Nurgun Timofeyev tığı serin saydıgıtıgar, promışeliniz kıhılgalarıgar, sosyal-ekonomiske kulturna sportivna saydıgı jılu dahtı gülelabdi. Uluğun saydıgıtıgar eme ulaqan kılatı urçubıta olar tom bildestere, kine atın sügar nam kinegar turar kulturna sportivna kompleks ülağa kiydita bolar. Әбиетті қабыл сайын намылығығар болықтақ спортивные Якутяне көрақ олимпийске әрелдері бәлемнері сколыға ұдылдыға. Өнергөсімен өш темепеп, үбірейінлері дататығыр бұл баққа кені түрәбі көнігер болғандық үшігі тәрәхінен ұру қайын, дейінна бұл ұғыны жаттыры кене атыл болын білінлер, өтін қамдығын күтті білістенлерден тәрәхінен ұдалар отырмын. Хамы әпті, оны хамы налалақ бұғытынан ағауын. Doğru etkilen bulunan tüm bilgi respublika ötürülü evi tanıyacılar bütün bilgi tıktık takbıt onun kinder hatların bu çaptarga keder kürünlerin kalları hatık takbıt. 6-16 yılı ağımın tüet sotay karatta kalmazka sudarısını deytel Aleksandr Migalkin atın inerdiler. Bugün diplomati ülhetlerin künün çerçetinen provizisyon deytigar taz doyduları kütte sığın onunla Нұротты делаларға министерстве мұннағы ұйтты. Тәрәңі бұйылғы сылғы тоқ бұл анна құлі барықтағын етеніне Қытай Народны Республикатын Ветнамы Индияны күтті сығыны салғыр туынан сөбілестілер. Оттан сударысының политик Александр Мигалкин атын ерелебет алмағын керген егер тұттадылар. Мұннағы қанна сақасыра Россия бұстапқа жарбанға қайдақ күттің ұлбытын білістілер. Kadegiyara birgi bu hılgı tuvar, ministeriksin yer tuvar bulandırı. Dülle herpid, onu hannık sığıl soruk tuvarın ihtinlerin bir herpid. Hılvur bu hılgı anton Albert Rehen bulanana herdir. Birgi birgi bulan mıtır 200'ün tıksa Rehen kiren tuvar. Ondan sağım ulaşan Rehen kanyosuna deti azeren yıllara. Кин корака вот тухан нигаттар гипсенатын улары тытуынан элтименге кепсеттиләр. Сыны калбаһын албаннаһын җүллеһиге народны депутаттар ситерила буласы һәттәрә муниципаль нәтерлиләр сударсынны уны общественны тәлтәләр бересте бителләр кытындылар. Салаячылар сыны улары ер төрөтүн ырттылар итенне бу салага солтала казды боп руһ җүллестиләр. Тустак өйбүле көрдләр. Салгы улары еллары контролга туталларын итнәдләр. Urkusunlarga böğ sığız kemigar telli bekke, opsa ideyeler attılarga bar böğ kutar bağıtlar. Tahanan tolan ulusalarga onlamanına böğ sığız ıhılara. Kendikin gemine bu kötü tüyünü sağlan, yurbağa böğ sığız telli de kemigar ıtıllar. Onu ahan oluq doktor emeye korat raz bolarga gıhılalara karqa barğalar bulbut. Künneyen tonaba. Екатеринча Сюрбек кисылык сыны маңнайгы күнүттен Юрба Кора территорияда гөрүнө чыгысты Октябрьская нехлекке. Кировтагы чохыр зыриха региональный оператор быгытнын лелир. Үле сүрүнө опсай оны чагынай жерлер тастарктан график быгытнын бегутагы болар. Күнайттан хасырда агасаңар тон агалар линия такалы мусор остар, икки мусор остар кут этергөл атастан бараж, икки күн боло болалар. Такалар бир мусор оска икки үле тутабыт, бир бочой бутнан. Тилдер тези жок карбагыны бар жагы жок атам бир ахына көмүлө хөлөп деп күт күнгө буллагына бүх халанып тотнон 100тен 100 бүйөн куккалы нүбө корде хиттен оно октябрьске нехлектен такка турар чаана йыллардан график бүгүтнан мастына сулжан чөпчө бир серге токтон бөктөрүлөр бу өңөнө сатып гастах болдун ден чаана жалактарганан сүй сүрбөл итерле ханал бөх кутар хиттер атылдылар бахыл бутыллардан бөгүнө делеге ките жети хаттан келен денелер Bir kaman da bakti yer gahın tırtı turolar orjangan hayır akat. Olhin harazı kapsan kiran bar bitir. O jana şu evet kahan musar ne bak bunun ara idde turuq bunu bak bindian hanam baramın diyet tıhınca kim hakkıl bıdı. Kola bura urut beyam ta kühün gattın uzra komiyan kiran baramın.
Has bolla dağınıma sını kördühüm min kat çötelen turan üst tıhında ikkan art tıhında çötelen min yetirer. Bolla kına min biligin ıyga yüsene mehaktan takını teliyipim bitti. Vanda kteyen idde varan yerler. Офсайнан олан этерейп болла катылы бүрі көтіппек көтіл юрологта оқтыр нүрбі коротуын Антонов кәселенетін территориятығар. Қанна бағарар тұрар бәк ұрар точкаларға бәктірін елжан ұрақтарын сөп. Енекетен екі тігінші сүрбәсетті сылғадері бойыңе ұлыс барын әлектергер кирәрі бұланданар. Күнне Антонов Эдуард Василиев, Саха телевидениеті нүрба. Аммалуғығар сыллата ғытылар күттала суақ гарас ақсия сағаланна. Ақсия чәрчетінен полиция сасаны қаралықта жағылты өлеттері Bahar utar oxsuar sulus pölühetlerin kütte seretler ereydelerge tağıstılar. Beliyeten ete xoroyonga sıl sağalını ğıttan tüyet bahar tübeltete tağsıbıda beliyetener. Mantan bire garaska tağsıbıd bahar bolar. Bahar tağsır sürün bilicinlerinden bahartan serahtiyah bolu brabalaların kehitten, ot provatlara ergeriler etten etiyenine John Elektriciskay sılıtar terleri sığa tuttularıttan tağsar. Garajın rastık tutan kemikten kemikler damakotların rastan elektroprovodkaları ulardan köre istesizlik tahtır. Elektronagırvatil ne priborlar garajı higer tuttullarlara bulguçu babulak. John Timirnyan sıvar kalan oğu konstan garajlarga bayanıktarga turoralara elbette ondan sultan bahar bolara emeye ügüs. Olihin onu kustovoy oğukta ocağına oğuktorgutun zavaskoy oğuktorgu ulardan giyen ıngırı etibit. Ақсия чәрчетінен жағылтта полиция онына социальный қаралты өліхеттері бағарын етірі күтті опсы рейді атақсан. Гараста ғылылары кәрген гарастарын іс тұрғын көрелер істелілер, баридағы істері соғынырға сөбе мәмберелер етеніне сәретті үлетін ұталылар. Ғылықсын кәлендір көпсілілер, ұғылығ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 ы Onun manne xalıtlar, instrumentler tuttu muhayin nade yine kapsiller bahram varlar. Hem bir kihi bir betel bağ, tuhalir bulardı. Hem bir herhaktağ bulahanga oğullar gibi istem körün bahçelerinler. Bu kurduk sıl sağlığını atan opsaya, canolar seriger 500 tağın ağız kihi xasaretler ihtinleri üretin ıttılar. Mantanan bahar neydir skolalarından teleltelerinden sırcan bahartan serahtağ boluga aras leksiyaları ağası roktarı ıdallar. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Звездный квартал үс секторгар оғы хуянын тұту сағаланна. 315 местелағы хуян үс әтәстәғы онна кенгтәлгіхелағы оғы сыннянар бұл хаққалағы болуға. Білген саңа бектеріктерін түйірі сылжалар тұтуын екетінші хүлбе 5 сылғы түміктіктері. Оғы хуянын тәңі 910 местелағы скола метутулуқтағы онна поликлиника бар болуға. Uyanı bütçet kreditinden denne federaline übüleyen kömetinden cende tektere. Bes nehelek üytün astır öldür, ürdel terlitte 2-16 sıltan ılalöleyir. Bu suntar uluğun bir bödön terlitetinden bilder. Manna tuğuk bar ürün ilgetten oğullar ahı yölü barıtın topsağay kaqtan astan ölen taharalar. Künnağı öle hamıtın usta ustar bölük bütün biliste. Бұйыл тұғы қайыстыбатын анал программатынан ұлылыбыт үйті тейер масынаннан суаппар ала сарсырдаттан бес нәхелегінен әргейен батутчы үйті ағалан тұттарар. Ағысырда әтті атуран баран-баран келесті қоқыны күйкей баран кәлемін. Үсүстен тақы дейтірі үйті ағалабын. Тұғы қайыстыбатын бородуксиятын астыр өлдір тәріктелер нәхеленгені қачыстыбала қағынан қачы ерге үлелілер. Кересте қайыстыбатын үрдел тәріктеті бұйыл үйті чинчі ер лабораторияларын саңардан тұпсаран тұстақ үләне ұттылар. Бейгет бұл Сақыр Республикада тұғы қайыстыбатын үйірге ғылақ программалары кірсеммет. Лаборатория бұтын саңарды ұппыт, лаборатория бұтыр бұт стилятор, ұлбыппыт, вычыршыны шкап ұлбыппыт, ұяғын. Манна оңғылдан тақсыбыт төрі тағы үйелі оғы ұхуянларғар осқолаларға онна мағығынларға тұттыралар. Суарат, йогурт, сүйегей, онтын датын сақа таптабы тағы барыта бар. Келін творожнай массаны оңырын сағалабыттарын нехіленне олы сөбіләті. Бұйыл ханға полнитарны миксер келін творожнай массабыттын оңырын бұдеген тепчетіл ақ болла. Тоғы етіқіна жонлар хамы хөбілән сейлер. Kerjaannya tutuluk tak buat baca kerana tutup tanahalan buang wakil negara negara harap halir. Asalnya itu juga temaruk kefir yogurt temaruk. Hai nak juga ikisel. Ikisel juga nak undang.
Bu kurduk İngemtiyelek ahından kaçıyer teriltiler ülelerin sayınların tupsaran üytürüme deleye turar. Nurguyana Karçasova, Olga Zakharova, Radomir Sergeyev, Saka Televideniyete suntar. Россияга наука күнүн көрсө знание наука деген акция болду. Кутугулуу Улинге Федеральный университет ийинен ночь науки ичакка тогламаттарын болонаста. Манна университет студенттери, преподавательдери, этен орто үйрөк кыгылардын үйрөнүүчүлөрү катындылар. Сантан така Россия президенти Владимир Путин кетен тәхүббек сылттан 31 сылга дере наука ва технология сылларына билдер биде. Ол иниттен иччаты Boygağa sığırarga soruq ürbuda. Onun bu tərəhin çətindən neyrobiologiya, medicina, IT, ekologiya, istoriya, ona pedagogika salalarga Rusiya üçün aydara tutuğundan jarıqtanaların tuğundan leksiya axtılar. Sığlı soruqa giyen bihi eger kəlüyünə bitigər bilingi, bilim, hangi xardıların eger üçün aydarın qıtır bilginleri. Kinler manna bugün Xotuqulu Lingi Federal Universitet 3 hangi Eğer üç onayın kadar üç onayın leksiyaların istihdere, o leksiyalara araz kayısqa. Bili gumanitarnay da var, tekniçiskay da var, onunla istesinay bilim ötünenime var. Bu yıl Mususlar 5-6 günlerger Yuhay Blütağı Teknikum Behon Sıllağ Öbülüyün Beledeğe. Onunla nam belimden ne itereyi ületek yüzke baratorar, Bastıgı uçara teriyer bölüq kinige bəçətətən tahara onunla Respublika tahamına kürək teriyeğe. Tığınca 974 sıltan sağlayan Beyan Zılustada bu üyere kıhadıgır hette tığınca ustucuğun üyerenden aspıda bilirler. Sibilgin üye bülü teknikumugar 12 araz idiğe üyereteliler. Diginen usputular, Respublika sayıdıgır oralların hete üşe dixtan alamak hajilder dihandıbın. Bu hette tığınca bu pısnik tuharı kolbura bir olur bud sakahirin Республика бу сахара сахасы сырса дитгар килдер бит сүтүклаттак дөндөр болуктар же. Уркусларга баростой кыра брошюралар эре такса сылжы биттере бит билигин техника мөлөхөттөрү бары көмөлөн маңнаги кинигени оңросул жанлар. Манна Казби ди выпускник Казби ди үлөлөн аспытыла хеттер спектре ара сылтан картыскалар онна элбек жон акты тамуннулан кидде. Bu postarımya bulattılar evet, kimer aktıydı aja. Olayın olurum ya, cahayın kamerasıdılar, ondan bile bir evi tarih tergülde hacan jomu batakbıt, bu postar bu kadda tuhtılar. Teknikumga übülüye yetinen elbaq kürek bulanınar, Xolubura vızav ten kürek tehege Respublika Bihir Sulus patıttan iki hamanda gittigeler. Masınağa emsağla avit jondur evakuatsiya, работа в замкнутом пространстве, лабиринт үлі болуға, тағаджа, боевое развертывание болуға, 12 метр үлдікті мобильный скалодромға таққы күрегі болуға. Лучший мастер СПО ден. Ете күрек қабылана түйет модульдақтен. Ола двигатель, коробка передач, онна электрика двигатель, онна общая электрика денге. Батаралы час. Ола ата күнге түйет кейі бітер. Оны бігі ете түйеттен әлбақ кейі участник болуаны 2 күнге дылы ұғыр. Сахасерин изжелы органларын өдінен ұтылар 5 көрігіне күрекқа изжелы министерстебететтен үз заявка кейірін тұрар. Bu kırıkta bir sürücüler bud mihamanda turuldu bud sürücüler bunu gitti bud diye sürücüler satın tırı gitti kırıkta iyi bulutta. Svarıçtay mastiyos koyga bülüyü böyle olu ustarını kırdıları garcı kıha öyle hettiri garı kırık bulutta. Svarkalılar ki neler sosud под давлением dene svarkalı ıhtahtar. Vata пространственное положение var aras bulur olur bir ilgi turur. Ol sosudu svarkalambaranlar bitehger tümüger bihge ekspertler. Үйе бүлі техникума Бейхон Сылустата әлбәқ спесилиге білімнен олық кең артығы тағар бұд. Үргөйдегі бүліге бар жонын долгүйе кәтәр. Валерия Золотарев, Александр Дамов, Саға телевидениеті, Үйе бүлі. Саға сәрін күхіндігер барсар, қашысты ола таң хасабы аты күту сайды біткемігер бұлан талан атылар олы сұстық. Оны оқы орсы ғруп кампания тымныға намын атыгытын нәхеленің асырдатар. Итак, новинки этой недели компания «Росугрупп» привезла в Якутск греческие дубленки фирмы «Джеласина». Она сделана полностью из 100% шести ламы без добавления кожи. «Росугрупп» компания «Тыга» саңа сон келбетін ихтиннерер. Бусырыга саскыга кетеллер жақтар халтан сонун ағалбыттар. Эту модель вы можете дома постирать в стиральной машинке. Она весит где-то 750 грамм. А также, самое главное, она двухсторонняя. То есть модель вторая рядом со мной – это та же самая, ну, вывернутая наизнанку.
Саха сирин олохтарохтору Норвегияга тигиллибит кус түйтө истек сону ордорон атылахалларын компанияга белетилер. Ну и по цене более-менее чапчаки. Ну по карману дека. Чуй глаз ко гаганынчы, руга подгалтнысо подгалтчы как раз ровно об тебе. В прошлом году приходили с матерью, покупали ей шубу хорошую, и в этом году я себе решила приобрести. Тыйыстымныны тулуярын ахан, тыл кар хотуппат сонугар бу неделяга улахан чепчети болога ден атыйхыт эреннерер. В нашей компании есть две новости. Одна хорошая, другая плохая. К сожалению, на складах начинают заканчиваться запасы этих курток, так как новые модели сейчас не привозятся. Но в этом ключе есть и положительная сторона. В связи с наступлением весеннего сезона и окончанием зимы, весь остаток товара будет распродан с повышенной скидкой. То есть у жителей Якутска будет крутая возможность уже по двум адресам, начиная с завтрашнего дня, с 8 февраля, приобрести модели данной марки. На этой неделе выставки будут проходить в городе Якутске по адресу Короленко 7/1 в бывшем Совкомбанке, по адресу Ярославского 12/1 в ТК Саха Экспо на 6 этаже за КФС и в городе Нерюнгви в ТЦ Айгюль на 2 этаже. Онуха районнарга тиен эргинеллерге тии тахы ороскута сон сенатыгар оксуватын мектелен туран келен атылахаргыдыгар ыңраллар. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетте, Джокускай. Содрыка менен Хүрбэстигылага жүкүскө көрөккө сүз каракта добакка Россия сүмердемит командатын кытта саха сире көн көрсө. Күрактаги Россия төлөк тренери Николай Кыскин атыгар анынга онтон оюну икки көргүнөн добат она сахмат кийингер кылды. Республика чехин Матрёна Наговицына Гаврил Колесов, Тунара Федорова, Андрей Федотов, Иван Токусаров, Николай Стручков, Николай Гуляев, Сандара Апрасимова, Айсен Егоров ана датыттар көмүскөктөрү. Горной Лугар Олору Баротинен Сайнарага Арасу Ленигдалдар. Улустағы имбелиттер обсыстывалыра физическа культура онна массовай спортса дитын кейна оғо спортивна сколатын салтата көгіләхіннен дробиялыргар хачықта олар отолыргар Хорн Холга улустағы күрақтығы болла. Күрақтығы бердігістіақтан, күәрілеақтан онна кирескайттан кытынылар, күрақтығы састырынан үз бөлі қараран бастыңнары бұхардылар. Мұтурка елағынан Игар Кириллов тағыста. Тәрәчілер оғаймағы спорқы көгілер тұғыттан Новуз, Культбутта, Джаколла, Шафылборд ден саңа ойнылары білейіндерділер. Маны көріп дейір сүлікі бейхі болыр. Адаптивіне ғандырттан бұл күйін келенлер мастер-классыме бұттыры. Оғын үттінеме көріп дейбетін қолы бұры ұйтаға жабыт. Оны бұл көріп дейіп болана бейхі тұқы кейді. Комплексіне спартакияда кейді. Олей нехеленя, бұл уже мастыва барарын көрдік үйлілеға жабыт. Оны бұл көріп дейіп болана именно бұл көрімге онлайн чемпион Россия күтінді бұд. Қолы бұра бастығы қолыны бұдығар құвағына ұқты күтінді бұд. Атын регионларын жаным күтті тенген яды бұд. Азия ғолыр ойнығы қонан тұрда қайчуға ғыр, маңдыға спорт түхілгеті тәрәхін әқтік ағырғар волонтердар көмілі өқтірі. Едігін амаран кейінлер сүйімеддән әлілер, онына әбі өрін әлілер. Коллегам Екатерина Мосова волонтер болан бағалақтар қайдақ тұрғыдуына ағаларын білісті. Кімді жайы батағын, можи батағын үрдінен Наталия Сидорова уапсай қамсағынға нар ұлсын олық орғыр өйігер сылжыр. Студиян кыз аны Азия оғылыру оңыға ұрақтан чүгастан келбітке еғам, оңы үлейді болан көмелігір бастың бағылақ. Саяпқатын балағын егір берен тұрғытуыны мүлчі түйектеғ, табылынағына күрақтығы кемігер формалары түңетігі еғам, спортсменлары білетен сұруығам. Чистая память, тень волонтер дачи были арахны памятник торга честь первить. Все были парад премьер 9 мая, 1 мая волонтер дачи в организации. Азия оғылыру оңыға волонтер болуым ден 5 тұйынша кейі білдер бітем, кенлер жоны күтті төт үргенлік бір тұлы болар, бодырғар майғылақтарын бір беркілейлер. Тұрғыту кетағанын онна сирей көрсен ұйтылар, төрт түймәқті қаз бейбетігер сүрбе бесті ұйтылақ. 5 минуте егер Азия оғылыру оңы историетін тұғынан қорыдулар, қанны қайысқаға әлі атақ болуықтарын сөвін бұ аралар. Құлын тұтар
Спорт дүйлгедигер дыгынчы 900 волонтер талылан 19 кайсканан сүйрүйга көтүйган арыллыктыра сирдиктере дуробай сылжарга кыгыллыктыра гылжыттары ахатарга хонорорго түбүгүрүктере Денис Томской анан менен бүлүттен келен аны сайын үлелир толкуйдах волонтер дем булдагына колку бу Diyen gibi bu prostarga, ırgatlarga, baharıqtağ. Angliskettik olana tık kestek bin hep, ıyak bin kettek bin hep. Bu dedi azi olana ürdük tahımnağıtık, rengi ağırga barım. Bıytan bıy, küstiahtan küstiah oğulur tümser tühülgelerger doydu 6-15 ergionuttan kıtta volontördar kelleri gınallar. Keller universitet uapsay jetiger olur uahtıram. Köktuak jan ğımın sülbe 5 günütten 30-ın uanıgar deri tübügür uahtıram. Onuqa Aziya oğulur oğanyugam, üstten elbahtte bağı öttünen sıralas pıttırgam, borvansa ürün kömüs, uana kıhıl kömüs belgeleri tuttır uahtıram. Екатерина Мосова, Юлстан Никентьев, Чекускай. Бүгүнкү күндө түмүктөр сонун мутетенник салгы кылгас токтобул кеннеттен. НРТ телесериал 15 серетин көрүгүтөр ыңырабын. Көрсө кадери.